Inah tua Lai Siangtho ka sim khitte hehpihna tawh Sia Pau Pi inah thong ngetsak le maw. Nang sim pah saisai ni ngei le guai na na ngaihsak vo. Efesa a lian 5 a neu 16 pan 17. Tuhun pen hun hoih lo hun ahih manin na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Rom laihak a lian 12 a neu 2. Leitung mihingte gamtat bangin gamta kei unla, na lungsim uh kikhelin Pasian kiphuahsak un. Tua hileh a hoihnate bang hi a, bangte in amah lungkimsakin bangte a kicing hiam ci-in thei-in Pasian deihna na phawk thei ding uh hi. Philippi a lian 2 a neu 15. Tua hileh a lungsim kawi a hoih lo leitung mite lakah paubanna a nei lo a siangtho Pasian tate na hi ding uh a, nuntakna thu na genna uh hangin leitung mite lakah khuavak bangin na hoihna uh a kilang mite na hi ding uh hi. Lungdam ung ei Pasian, na tapa tuang inah na thu nungta pulakna hong nei ding hi. Ka phawk ding uh, ka kidop ding uh, nangman nong gen nop thute, hun nunungah nuntakna sungah nuntak zia dingte na tapa zangin ko hong pulak inla, ka zak theih loh nadingun Pasian aw ka bil uh a khum, ka muh theih loh nadingun Pasian aw ka mit khuamuhna a dal, ka tel theih loh nadingun ka lungsimte uh a zingsak nasepna khempeuh nangman beisak inla, za in mu in a tel ngiat in nuntakpih zo dingin thupha hong pia in. Nong ompih ding lunggulh in Jesu min suangin kong ki-ap kik hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Masa inah hih hun pha hong pia mah deih tak Pasian le thunei khangnote a kipan inah na tung uah lungdam cih gen nuam masa ing. Inah themcik khat kei ka min mah deh kigen ding inah, kei ka min pen ka pu ahi zong cih ding lai kei, ka pu hong phuahna ah a mat pongte na bel na na pa kei in, David Pau Sian Tuang hi. Inah Sia David lah Tedim hong pai ma leh a thugen ka zakna leng pai lai, ka thunget pen bang hiam cih leh, Topa Pasian, hih danin na mi mingthangte tawh mun khatah thu hong gen khawmsak in ka ci a ka ngetnget leh, tuni pen aman zong hun a zang ding hi in, a biakinn kibang inah Topan ka thungetna hong dawng hi. In David, tuni pen David Sunday cih ding dan khat hi leh kilawm. Inah a hun bel a sisin khat sung hi lo mate, ka lamet lai-ah pen a sisin khat hi ding. Gentehna Nu Tham Uh sisin hi leh amah khit ciang kei, kei khit ciang amah maw. Inah ka thugen dingah ka lungsimah ka ngaihsut ka ut mahmah pen amah le Sia San Tu, ka khapa cih ding thei phial hi. Inah tua lungdam cih gen nuam masa ing inah, kei ka min kong gen khit ciang inah, tuni a mate hih banga thu ka hih theih nang vua hong makaih ka Sia Pau, Sia Muan Sum, Thang Muan Sum, hih lai mun panin zahtakna pia ing cih gen nuam ing in. Hehpihna tawh video clip ah, PowerPoint i lang ma video clip en masa pak ni aw. Kei a pen gen ding sang lah ding tamzaw ding inah, hehpihna tawh phone i puak tek a leh man na nai zaih leu cin mi zong ki-share kik thei ding mate. Video clip te a kilak thei ding le Michael Jackson Death a kici pen hehpihna tawh lahsak masa ve. Den ciang i te zong i lap a le kik to. Hih pen tanglai Egypt uliante khat i mel tawh kisun hi ci-a a proof na uh hi. Pharaoh kumpite ci ding hiam aw. A sunglut hinte ci uh. Amah le Obama tua ciang rapper 50 Cent cih khat om hi a, tua pate khawng maw. Hih ciang ci lel ni na, video li khawng en masa ni, tua khit ciang Satanic Temple a kici pen maw. Tua pen lak nai kei ni. I en pa, a nia kha gen kul kei mate. Tente damtak gen to ni na. Themta en kiaukiau ni aw, veka en leng bel ni tampi sawt ding ina. celebrate the spirit of humanity and the dawn of a new American era. In a season when many commemorate the birth of Christ, we commemorate our own Genesis, the enlightenment of all humanity, a revelation of our nature, Tua ciang ci lo ni maw. Tua khit ciang a dang khat en leuleu ni. Hih pen den ciang bang hiam cih gen kik ning maw. Tua khit ciang hua transhumanism a cih pen. Sometimes I dream of living forever, to never die, not unless I wanted to. Actually, I dream I could just know everything, to have super intelligence, super strength for that matter, and super speed. Themcik khat a nung lam pian, a lai lam pian ong zil sak o. Eternal happiness of which sadness never comes. Human. But as well as changing how our cells work, how we would live in the silicon, or in other words, say friends would think you were very cool. Okay, let's take a selfie. There we go. Mind uploading is a long way into the future, if it's even possible at all. But there's already work going on to map the entire brain. Silicon na kici pen maw. En leng a veka nai lang vang vei ding ai cia. In hih silicon hehpihna tawh biakinn tawh bel kilawm het kei na, ong na etsak veve un cih khat maw. Numei lim. A nung lam pian them ong laksak ziau le lo. I muh theih nang cih ciang. Kimu zo mate kitel na. Tua ciang ci lo nei, tua ciang flag ka maw. A mai penpen a flag ka. Themcik khat ziau kiang ni. A new synthetic killer drug known as Flakka is spreading rapidly across the United States and already causing an epidemic of overdose fatalities and acts of violence. Talking about Flakka. Flakka? The drug is called Flakka. Some have dubbed it the insanity drug. And it's everywhere. It's been described as the scariest drug. Your state of mind, raising excited delirium, body temperature, and literally losing their mind. They're all experiencing, like, superhuman kind of strength. Tua ciang ci nei le PowerPoint ang pai kik sak tau le. Cannibalism and self-mutilation. Kei lam ong nga vo le phot ah. Tua i et video te muh nop het kei na mate. Flakka pen bang hiam cih leh a zatui pen a min pen dawisapna cihna. Muisiua nam khat a kisun nam om, a kiding nam om. Tua pen ne in dik un hi leh pi tampipi leng thei, pi tampipi a mailam sung tuan thei thei. In tua khit cianga sawt tektek le pen bang ci mawk uh hiam cih leh puan silh nuam lo uh. Puan guak tanga vak nuam in kuku e denai muh dana kulela, kulala ina. Tua khit ciang tua sanga themkhat suk zaw lai le bang ci hiam cih leh mi pet nuam uh. Mi pet din, pet kha lian le uh pen a pet dan lianlian vua tuate zong hi dan lungsim nei. Bang hiam cih leh view khawng i et vampire ka khawng mate. Tua dan piana tun a zatui a bawl uh om hi na. Hih zatui a kiphian khit zawh kha khat sunga Kawlgam Yangon a mi li kiman pah ziau e vei dan in. Zang ta den a mut mu a mu zong om ni a za zong om in ong om ing. In Yangon mahmah zong ong tung khin mate. In hih zatui pen hoih het lo cih ding hiam lauhuai. Dawisapna ci hi. Tua khit ciangin a dena silicon a numei lim a kibawl pen bang hiam cih leh papi ta dinga nau milim hi se ve. In zi pen phunphun thei in a an vak kul in sum bei. Tua ciang hih silicon te hi leh phun nawn lo. Cina zi dinga a zat uh hi na khat ciang bangzah man hiam cih leh teng 30. Teng 30 in tun promotion bawl un a bang ciang hiam cih leh menta mi kua tawh kideih, a kisun deih. Na deih dandan hong order cina ki order ziahziah in order khat ciang teng 50 man. Kilei ziahziah pawlkhatte birthday present a kipia ci dan khawng hi lai. In papi ta dinga zino ci ding a. Tua dan mate. Ina, i neu tunga en, i neu tung ka cih ciang Sunday school ang kihilh pen Pasian in pen mihing bawl ci ai ve maw. Tun mihing in mihing bawl cih ding dan khat hi na. I leitung i nuntakna tun i khuahun paizia pen tua ciang. Tua khit ciang dena transhumanism cina pasal khat ina sometimes cia tua hong lah kei pen khat veivei ciang banga nuam den ding, teek thei lo ding. Tua cianga lungnuam tawntung ding ina dah le kah cih bang om se lo ding ka ut ci. Tua cianga amau tua dana tu titan ah bangci dih ah hong bawlbawl in ah tun pen bang hiam cih leh a bawl khat uh pen a santat uh ah hiah i dek koih mun teng hiam khat a chip khat koih ding. Tua i koih ciang a tua in na hong sem ding in ah tua leh leitung a mipil gentehna a pil mahmah i sak khat Einstein bang leh tua Einstein khuak dawng lo ding. En data tampi i lei zawh leh ei pil semsem ding. Lom nang tu teng koi ci milmulna le ci leh ei koi ding update dih ning ei ci ding ah i khuak update ding. Tua pen a gel ta uh maw? A gel ta uh hi in ah Lai Siangtho a Late sungah Pasian in eite a lamdang mahmah nong bawl hi cihte khong pen amau a susiasia hi ta. In ah tua den ah a bawl sei uh pen uh pen bang program tawh hi ngiat lo. Selfie kizaih dia ci aw dawng setset e. Mihing dan khat a khuak khat dan a khuak ngaihsut theihna khat nei cih ciang hi in ah tun tua pen bang ciang a om ta hiam cih leh Norway ah amau Norway a mite tua dan a system tawh kakuaisi sungah koih thun pah a gol uh ciang a khang 30 ciangciang pen a pil le a hai pen Khristian gina teng bek ci. Bang hang amau ei pen Pasian in hong bawl ahih ciang Pasian zia bang a om ding, Pasian hong piansak bang bang a om ding ci ciang tun a poi a cidam lo pen Khristian teng ci mawk ahi ve Norway ah maw. In tua khit ciang den ah American lam tawh kong lah kei pen bang hiam cih leh Michigan ah hi in ah 2015 kum a Satan pawlpi ten nidang a pen ei Khristian ten leinuai ah i biak phot dan a amau zong hong bia bang a leinuai sungah a Satan a na phatphat uh hi in ah tua 2015 Michigan ah hong bawl un ah hong phuang khia ta ci ding e maw. Satan hong mang mengmeng hen ci in ah crusade a bawlna uh suak ve. Tua hi in ah a ban pai semsem ni maw. Tua ciang a kitel kei lua ia ka gen a manlang lo na kitel maw. In ah den ciang zong them khat bang ci ding ia in ah khat bang a mi hun dan kidong kik ni. In Rom laikhak sungah 11 a neu 36 ah Pasian in ah na khempeuh ama adingin ah piangin ama adingin ah a man nei-in bawl hi ci mate. In music kipatkhiatna pen en pah ne guai nambat khat a kua? Pasian. Tua leh tua music ci ding ia music limlim tawh kinah vawh khempeuh a uk khat om in ah kua hiam cih leh i theihtheihsa Lucifer. Vantungah vantungmi pen gawng 30 om in ah Michael, Lucifer, Gabriel in ah Gabriel pen message puakpa ci mate. Tua ciangah Michael pen galdopa, Lucifer pen worship leader, choir leader ci ding ahi ve, Pasian phatphat. In khatvei numei khat in mangmuhna bang ci zen hiam cih leh Lucifer a kiat ma vantungah ai ci kilek bek na leng zong music ging hi ci. Hoih cih taka hoih. I cih leh tut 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 ci dan khat hi ding ahi ve, ging ngiat ci mawk ahi ve. Hoih mahmah ci. Tua ciangah Lucifer na amah a kiphat sem, Pasian a phat tektek ciang amah pen bang ci? Hoih tektek mawk ahi ciangah tua pan hong kia ci mai ni maw, seh thum sua seh khat tawh. Tua khit pana kuamah vantungah Pasian a phat om nawn lo. A sa thu a Pasian in vantungmi zong bawl tuan nawn lo. Tua leh leitung pana Pasian hong phat kik masa penpen Jubel maw. Jubel hi na. Tua ciang i tel dia ci dan hi. Hi na. Tuni-ah a banah music tawh kisai nasep maban kitel zo kei mate. Tua Pasian lamen ni. Bangzah pek om? Set thum om. Nambat khatna bang, mihingte phat ding ngak. Luka lian 9 neu 40 ah, naupangte kham kei un, amaute in kei phat kei leh suangte in kei phat ding hi ci. I cihnopna tuna guai, ka pau khial leng maisak inla. Praise and worship cih pen Lai Siangtho sungah a mun tektek om kei kha thei man cin a hiang. Satan kiphat ziahziah pen in phat lo mawk ding hiam i Pasian mate zaw ah. Kei bang tua a ci a, Pasian pen phat ding hi, pahtawi ding hi a ci. Ka lawmte zong khat veivei tuang ci thei, Lai Siangtho in tua bang om kei, Pasian pen na tua cin cih dan hang ci ci. Ahi sa mang, Satan pen tun i langte na mau na phat ziahziah, phat ziahziah en Pasian phat lo. Pasian in a sa thu dingah vantung mite zong bawl tuan lo mah phat ding. En ni dana nipi nisim a i phat det kiaukiau tua mah a na kinamta hi mawk ahi ve. In Satan lamen phei leuleu pak lehang music tawh khangnote ukcip nuam. Tua khit ciang siamna le minthangna pia mate, tua zong i Lai Siangtho sungah kimu thei hi na. Topa Jesu zong na na ze et mate, keima i a nong kuna le i minthanna le vangliatna leitung kong pia ding hi ci. Tua khit ciangah aman huih lakah khemna kidimsak. In tuate den ciang tel gen ni na. Huih lakah khemna kidimsak cih ciangah tun i TVC channel te en lehang Kawlgam bang ci ni Skynet khempeuh ah Pasian tawh kisai line khat zong om lo ahi ve. Mate, Pasian thu tawh kisai khat zong om lo. Tata Sky khong a bel God Channel cih dan khat om sam. Tua khit cianga la dawng 100 a kithoh laka dawng khat pen Pasian min phatna ahi le hi ding. Tua khit ciang kum 10 lom sungah The Passion of Christ cih khong khat bek hong pawh kiau ahi ve. A dang pen leitung thu le la, leitung video vai tawh kisai vive mate. Ina huih laka ukcip cih ciang tun ken, khat vei bang ci ni, a man, a PM a khat hong gen leng. Ko mawk a drum sat dan a khong i ci sasa ding a. Tua le ka kam pan a bang pai hiam cih leh, tarat, tarat, tidiu, tidiu ci ke. Tarat, tarat. Goi tua dan om hia ka cih leh, om ve e ci, bang e ci. Micho, micho ci khat om in, bang e a nung a, pa uk ci a, ci dan khat om ci. Za ngei lo ken, ka phone sungah zong koih bek lo. A hiang a lulu a bang ci. I sungah ngom in, i om mawkmawk khong a, mate ka nu bang in phial le, nga nam le khe bu koih ci ke. A bang i mawk hiam, bang i a nu na tel lo ka ci le, i tak a ni, ke den keng ci bil le ang dawng le ke. A lulu a, nga nam le khe bu koih ci ke i pong mawk e. Na up kei vua le, en gige vo, i sil leu cin zong, na muk uh a lulu a na phunphun ding e. Na na paupau ding. Nupite zong tua ci le linte. Tedim a ka veng vua. Pino om ina. Khat vei ka hawh phei le a puan phanphan laitak a hi na. Tua leng dak in a tute kiang. Si, si ba, phuak uh si pi ba ci ke. E pi ka ci le. Miu ci la. Ci le thei sa. A sa tui ne khun tung tai ci tua la tua sam ziau. Mate pitekte na lengin miu ci la thei. Ci ciang a hoih lo ka cihna hi lo ahi aw. I cihnopna la ahi zong, thu ahi zong. Hong luan mu lua mate, Pasian thu khat zong om lo. Ci hi ina a nuai penpen a bang hiam cih leh Illuminati. Illuminati hi pen bang hiam cih leh Satan pawlpite biakinn hi e guai. Ina hua a hia lam penpen a en le hang singlamteh kibungbu leh kha i mun a. A pongsan a kang le a vom en leng bang tawh kibang hiam cih leh hankuang. Mate, hankuang tawh kibang. Ina, dena, a nuai a pen Michigan a maw, tua khit ciang hua taka pen, a san lian lua pen, a worship night uh, hi zen e. Satan pawlpite worship night maw. In a bana, hia pa pen, ei pau, ci ding Mangpau tua i gen ding haksa, tuucing pa cih ding ciang lah, Satan pen keelcing pa cih ding na ni mate ama pastor cih ding lah ke bang lak peuhmah vua hia pa. A makai pa ci mai ni. In a gei a pen falling star amau i sign. Tua ciang a hia a sak lam pen a bel kitel khol ken triangle tarigan le mittang khat lim hi maw. In a biakinn pongsan uh hi dan. Ci a lak nuam hi ang ei. Ya, hi len lan zen ei. A makaipi pau. Ina, pawlkhatte ina, Satan pawlpi kem makaipa piangthak ta kici. Man lo hi um kei un bang hang cih leh, a kha pen Satan a zuaksa hi ina, kha pen Pasian lam ci kileh kik thei nem num cih bang om lo maw. Ina, tuni i gen nop bulpi hi hi guai Seven Mountains ina. Tuni taka taya ho ding Sia David Lan zong gen khin mate. Mual sagih tungtawn a Pasian in na a sem nopna. Ahi lam penpen a dollar lim tom pen bang hiam cih leh business mate. Sipuayi. Ina Pasian in a pen sum tungah ukna ahi zong bang hia, sum thuman ding a deih ahi ve. Thuman ding a deih hi in a hiang Satan in a pen tampitak hong bang hia aman tua thu thei tai cianga hih thu tawh peuhmah pen mihingte lungsim hong zo pen sum hi ziau mai. Mate, mihingte lungsim hong zo pen sum. Tua ciang sipuayi limlim. Nisima i nuntakna tua ci leng tua ci dih veng i cih pen sipuayi hi pah. Aina, an kuang khat ne leng ka gilvah lo din, kuang nih cih pen a miat. Aina, a miat la nuam tua pen sipuayi hi na. Aman pen bang muhna sungah zong, bang hia, tampitak om khin mate sum nam khat bek zang ding cih tawh. Tua khit ciang a nihna ki-ukna government maw. Pasian thu tawh kisai pen i up mahmah sam hang kumpite khenga kipau ngam khol lo ai ve mate. Kumpite ukna nuai. Ka cihnopna dan na tel un a. I bata in a hong zo ding tawh kibang napi neng kumpi in hong zo zaw hi. Tua ciang Satan in zong pen kumpite lam pen aman na na len pah. Ina, bangci dan hiang om lai hiam cih leh khatvei bang Sente mi tam lo mahmah uh ahih cianga a kumpi in bang policy tho hiam cih leh one child policy mate. Tapa khat bek nei thei. Tua pen numei tam lo na a man takpi ci zen vaw. Numei khempeuh in a kilawm kei leng maisak lo a zun tha le Kawlgam tai ding ci maw. Sen numei khempeuh in a zun tha ding. Kawlgam tai zo ding ci, tua zah numei tam. Bang hang hiam cih leh, amau one child policy in ah, tua numei a tam luat ciangin pasal bek cin numei a suak masa sa, meklum ziauziau, meklum ziauziau. Tua teng tawh tua teng hong khan kik ciang a zi ding om lo leuleu ahih ciangin, Kawlgam khawng pan a lu kong ku mate, numei kizuak, numei kizuak ka cih ciang export e bang ai a, a zi ding vua pia mate. In, nawh gen phei ni na, number thumna media i video zaihna limtom pen. In a dena ka gen dana, i muhna, i zakna khempeuh hong uk hi mai. Lela maw, i muhna, i zakna khempeuh hong uk. Ei bang bel, Kawlgam bang bel, tua dan lamsangah manlang mahmah. Fiction lam khawng mate, manlang ngiat hi lel. Kithawi kizepzia, i muh dan tawh kisai hi lel. Korea teng Kawlkhet a kipan, metman a gol pian cih khawng kibulh mate, nidanga pen i ciacia khawng bek ahi ve. Metman gol pian in pau am khol lo cih dan khawng kibulh kheukheu in ah cih khawng mate. Sam khawng san pian in hom chuchu. Kei zong ci ngei ngei ngei. In nambat, a pa mah, solfa ci dih bang kite lungtui. Lungtui le, ua pacidan om pen, a nu pingia hi na. Ei, hong zo pen, la, kabia, paci, yosin. Tua tengin hong zo mahmah ve maw mihing lungsim. Ci, tua ciang gen pak ni hi ciang, tel den ciang, a hun le ma le, tel gen teh sung ni na. Tua khit ciang laibu lim pen education hi ei, pilna lam hi na. Hin zong hong zo mahmah, sanga i sin bangbang a man kisa. Aina le sih kih ngam hi lai. A taktakin khat le khat gawm nih ahi nop le hi ding hi, hi lo thei lai hi. Thum an ahi nop le, ei ang i nek tung pan bang khat le khat gawm nih sih kih ngam. Aina le tua pan leitung pen a bem hi ci. Tua le nang mu ngei maw? Lai Siangtho a ia bel, a ia lim iatna ci, mate. Kiu lite pan ci, a pek zong na hi thei e leitung. Ahi hanga, sanga hong kihilh bangbang pen en bang ci. A mana na na ngaihsun, mate. Ning ka cihnopna leitung bem kei hong ci zenzen lo kai maw. Gentehna hi. Ina hih pilna thu tawh tun pen tu naupang a bang hong lauhuai mahmah ina. Big Bang Theory, Evolution Theory cih khawng hi ina. Zawng pana mihing bang kici a piang cih khawng e. Khatvei tua ka sangkahna full ah, event tua evangeli mun khat pai ina. Sente nungak khat tawh kituak. Gen kei, Pasian in ei teng it mahmah ina. Leitung mite adingah a tapa hong pia a ci a leh. Tua a numei nun, mihing cih bang Pasian bawl zong hi sese kei, zawng pana kipiang hi ci. Hi kei ci kinialnial a nai lang bang pai tai cia a lawmpa zaw heh suak. Tua leh kei hong bawlpa kiang ka sih ciang na ciah kik ning nang, na sih ciang zawng na suak kik uh a ci a leh. Tua nu a kha mit kihong in tun, New England hiam khat a pawlpi khat nei ci. Tua zah ciang dong hi ei mi upna maw. Tua khit ciang, tuna leitung bup primary khempeuh sinna khat bek kisin ding cih khat om ahi ve maw. I laisin kibang ding. Ina, guai ia hong maisak mai un la, ahi takpi hin tun Tuithangah tua ka gengente kipan ta. Pintitte mihau khat ina, Phaya Me Uari pan hi ina, thau pan ina mi, tun, mi giat khawng Tuithangah pan ta, bang a kusa le tua hi ina, tua bang hilh hiam cih leh, leitung pen Pasian bawl cih bang hi lo in, na khat phangsa kitam ina, hong piang hi. Tua khit ciang mihing pen Pasian bawl cih bang hi lo hi, zawng pana kipaisuk hi cih maw. Tuate gen ta cih tua khit cianga, innkuan om lih le pen innkuan hi pah mai ei. Ina tun en bang i deih mahmah, i mu band te mate. I mu band thei ni. Ya, khangno a tamzaw in metal la khawng zong sa zel uh ina, i mu rock khawng sa. Amau pen bang pana hong piang hiam cih leh, innkuan nu le pa kikhen pana hong piang hi a. Tua ciang amau mi, a mu khempeuh a heh suak. Suna paikhia nuam lo, zana tang. Zana paikhia ina, tempan khat a pan dildel khat nei uh ina tua tawh. A heh luat uh ciang a sau kuikui e. I mu lim a zong tampi om inte, break da tawh kiatsa khawng mate, love cih khawng a kipan. Tua pana kawmtung teng khawng a nu a pate uh a huatna teng uh at in. Tua pana heh lo le, wai khawng cia kuku. Tua pen producer te na theih cianga koi maw na hi uh, i tho uh de ci pong in. La khawng a kidel. Ci baba la khawng hong pawi ve. Hih pana hong paikhia hi, Satan in na upna hi ciang maw. Ina a tawpna biakna. Hi zong, i lungsim hong zo mahmah hi. Biakna i lungsim hong zo pen phadiak le kilawmsa. Tun Muslim te bang en uangtatte ci ve maw. Ahi hang amau a bang, mi khat that le vantungah nungak bangzah hiam khat dawn ding ci. Tua pasalte kua ut lo ding. Ci hi maw kai ve. Biakna na zawh zia maw. I telna guai ka manlang lo na. Pel mah maw? Tua khit ciangah 2014, 15 leitung bup ah piakkhiat a hat pen a kiteel ciang Kawlgam in a bangzahna ngah hiam cih leh a nihna. Tua leh Kawlgam a hau pen maw, a zawng pen, leibat a hau pen, bang hang? I biakna bangci, kutu ta peh, ngai e ta peh ta, piakkhiatna, piakkhiatna, pi gamba, pi gamba, bekbek tawh i ciangah tua in hong zo. Ka cihnopna dan na tel un a guai. Ina hih mual sagihte na i lungsim hong zo mahmah cihna hi ei, i gen theihna hangah sum, sipuai in hong zo, kumpi in hong zo, a nupi nia lamte in hong zo maw? Nawpai to semsem ni, mi zong tungtung ta ina. Thum le lang ciang aina, bangzah ciang a? Ha? Nai 3 ciang maw? Aw. Thum le lang ai. Tua le thum le lang ciang ci vet mai ni maw? In hih pen tu ka gengen teng hi ei guai. Ina a nupi nia ah, a lim na en leu cin a kimu zo na guai, a san tawh kiat ina. Kimu kei mete. Ina vantung na deihna hong kicin bangin hih leitung ah zong hong kicing ta hen cih pen Satan in thei lua liang ahih cianga aman tun tampi tak a na na uk cin. Ina gentehna bang tun Tedim ei, Tedim bang Khristian gam cina kipak mahmah e. 90% cia, 99% ciang bang Khristian hi ding kici ke. Tua dena i gen Lai Siangtho Rom laikhak sunga i deih bulpi tua hi a, kei a kipan i vekpi a tuni a hi danga om khempeuh ina i theih pah ding. Khristian gam kici, gamdang mite hong zinzin in kilamdanna gen uh khat zong om lo. A hiang khat a sa, hoih a sak mahmah bang hiam cih leh nipi ni sai kha tua hi zia. Khristian gam ahih teh khangnote phengtat lo ina om hi dia ci om tuan lo. Utdana kita zikzek no bel hong thei khol lo ding maw? Uda le lam gei teng a zun tha zan ciang bang suk pha deuh. A ci kawi ngiungiau a zun ma bek om phei zihziah ka tei a si tungah kiku vava ina ufa khat tawh kihong vu. Cycle bang tua ufate tawh zung a ci pian a koih ina tawh leng ziahziah. Nipi ni sai khak tua bek hi ziau a kilamdang. Lawki pung dena kum a sawng cia ni. Mate dena Rom laikhak sunga a kawl lai a kicing zaw ina. Tua gen nuam hiang ei. Ina hih mual sagihte pen tun hong uk pen kua hiam cih leh Illuminati kici ina. Greek te kammal hi ina bang hiam cih leh mitvakna a san tawh hin kitel zo kei mate guai. In bang pana hong piangkhia hiam cih leh Piancil sunga hih singgah na nek a leh na mitvak ding hi cih pana hong paikhia hi ina. Tua 1779, May kha ni 1 ni a bang a a phualpi ngiat uh hong phutkhia ta uh maw, maw. Hong phutkhia ina a phoihsi khat a hong om ta ci ding hi mai. Ina Satan ina Topa Jesu nungzui 12 a teel banga nungzui 13, bawng 13 hi ina hih Illuminati te tawh kizom un ah amau Antichrist a dinga pen maban tampi tak pansak mapang maw. Ina hih bang pek pana na kipan khin mawk hiam cih leh Solomon ina biakinnpi a lam pekah na na om khin uh ei ve te. Hiram, Sia Paupi ten zong tel zawn teh, Hiram te i Solomon temple sungah a kithei lo Egypt pasian lim tam ci taka tam ci. Ina amau pen Freemason ci ina, hua lai-ah en leu cin a ta zei uh pi bang ia, bang hi cia lei, hua a tehna mate tembaw tung khawnga tuate khat le tuate khat ci ni. In hih pen Satan pawlpite i 13 bloodlines maw, Satan pawlpi. Ina leitungah minthang phadiak pen Rockefeller tawh, tua khit ciang Kennedy tawh, tuate gel minthang phadiak mi thei a. In hih lim pen en pak leng a nuai penpen a pen mite hi. Tua ciang a tung vei lama pen biakna. Tua cianga mi a ci dana hi nite kanto semsem mai nina. Amau i symbol, Illuminati te i a sign maw. Hih lam penpen a all seeing eye cihna, na khempeuh a mu, ahih kei leh third eye, Satan mittang cihna hi na. A nihna lim pen bang hiam cih leh Egypt pasiante mit hi na, a thumna cianga Tarigan sunga mittang khat. In hih dan lim pian om nak leh bel a tamzaw Satan lam cihna hi pahpah hi. Ina ei Khristiante zong tampi i kidop ding mate khangnote. Tua khit ciang a thumna simbu. Simbu pen bang hang telsiau hiam cih leh simbu pen bang cianga bek gamta leh zan, zan pen bang, vak maw mial, a mial sunga gamta cihna mate. Tua ciang simbu pen a banga kigen dena le tangthu ah a pil aina cihna hi. Tua khit ciang falling star mate hih pen. Tun hih all star te zong amau na na lei ta hi na. Tun all star khempeuh hih dan tong pai ta ding. Nidang bel aksi pongman a tua lam nih zum mate. Tun khat. In tua khit ciang 666 maw. Tua khit ciang nambat gukna butterfly, kau. Ei pau in zong om ngiat, kau nei cih khawng mate. Kau nei om ngiat. Michael Jackson te bang tua a sih ma a lamte bang amah hi nawn lo hi. Butterfly MK Ultra ci-in ah khat in a gal pan control e. Voodoo dan, voodoo mah kici a. Phim toi teng pan milim khat dawl le khat in na na sa e. Tua ciang ama lam hi khol nawn lo Michael Jackson bang maw, a tamzaw. Tua khit ciang hiah singlamteh kibungbu le koih maw. Tua khit ciang a gei a as above so below hi-in ah vantung lak kawk suak lo. A lai ciang tua pen bang hiam cih leh huih laka kigel khempeuh leitungah piang hen cihna hi ei Satan a maw. Ei a pen bang vantungah na deihna a kicin mah bangin hih leitungah zong hong kicingsak ta in mate. Nawhpai semsem ni in ah hih biakna pen guai hehpihna tawh na na zadah kei mai un la. Hih limsuai pen in ah Pasian khempeuh kilensak liliai in ah bang hiam cih leh Pasian khempeuh i bulphuh pen itna hi cih tawh Satan in tun hong kai ta hi. Bata khempeuh kawng song suhtawng pui. Tuni a en leucin mu pah lel ni mate, lawh kul kei. Pasian khat bek om ci ngiat mate, Timote 2:5na ah. I muna guai a limen ziau ni maw. Ya, hih tangah bang suhtawng pui ci in na bel kisem khawm thei ding e. Thu kingen khawm thei lo ding, bang hang i tunna hong kibang lo. Aina le nasep bel kisem khawm thei lua e. Kan kuat khang a hiang thu i nget khop taktak te bel i Pasian kibang het lo. Jesu bek lampi i cihcih laitaka amau Allah zong Pasian hi ci ta mate, Buddha zong in hi i upkhial het lo ding maw. Hoih lua, pilvai lua, aina le Kawlte tawh kilem ding, Buddha tawh kilem, a hoih lo hi lo pi. A hiang thu i nget khop taktak pen piang thei lo, hi zong thei lo ne mi gen kei ni aw. In, i dan kong gen ciang bata hi poh khat cih bang hi tuan lo kai maw. A piang taktak ahih cianga ip thei om tuan lo. Hih pen bang kuma hiam cih leh 2014 lai maw leh Zilawng pui ah hin a mandan min pen Karani hi sese. Nak kisai lo hi ven. Karani tacian mandan nak kisai lo hi ven. Ei Khristian ten tacian nei lo ei. Mate, tacian min dawna en nei zenzen lo. Karani kilehbulh lian. Tua zah cianga hong zo zen hi vaw. Tua cianga hih Pahiante sepin a kizum theihna le i hehpihna tawh a lai-a lim. Bangzah cianga hih biakna in hong zo hiam cih leh tongse siphia mengla laizanga singlamteh om. Pahiante na leng na zo a cim phawng vua a lam uh pen hih dan lim hong suah ta uh ei ve. Biakna khat cih pen tun hong nai mahmah ta maw. I telna guai tua ciang nawhpai semsem ni maw. Ina hehpihna tawh Lai Siangtho biakinn i paite a bu mah pua ni. Lai Siangtho phone application ah NIV a zang kua teng hong phut lang pak ding e. Lo hong mawhsak ding keng e, i lam ziau uh. Phone khat peuhpeuh nisim a ki-update den mate. Ina John Davante a i masa i ve hi. NIV pen a yang Harper Collins a cih Satan pawlpite ina leita tun a lei khit uh sawn mahmah. Tua Harper Collins te thoh pen bang hiam cih leh Joyce Geisek. Pa le pa omkhawpih a nop dan, nu le nu omkhawpih nop dan cih laibu. Tua khit ciang Satanic, Satan Lai Siangtho. Tua khit ciang NIV tun amau leita ina NIV pan den ciang na up kei vua le hih teng nan na ciamteh vo. Oi, sorry. Lai Siangtho hih teng khempeuh mang khin ta hi. Dawi pen antan lohna tawh kizawl, kihawlkhia thei lo ding hi cihte pawl, hell gam tua ci, tua ci cihte phiat ta uh. Tun update ci le hehpihna tawh hong etsak ve na, na update hia? NIV update lo. Kua update pen ding a hia? NIV hehpihna tawh zang kei ni aw. Amau a na leisa hi na hi tengah pil a vantungmi cih khawng, Pasian cih khawng hih takah Lai Siangtho kimu lo a hia guai. Mate 17:21, Mate 18:11 cihte phiat ta ci ni maw, tua ciang nawhpai mahmah ni aw. Ina hih ua taka pen White House mate Ei Phiu Daw a hi ina Obama ina pa le pa, nu le nu hong kitensak cianga mipite lungdam lo mahmah ina White House pen rainbow tawh hi ina LBGTC amau ta zeih mate. Pasian ina pen ama leitungah tua bang thangtatna, nu le nu, pa le pa omkhopna om luat ciangin leitung tui tawh hong sawp ina Noah tawh kiciamna si bang a hia? Sakhi tuihup mate. Hong lah pen tun mihingte in Pasian kiangah ko ci a lakto kik. In tua khit ciang Pasian ina, hih i theihna guai, mah thet. Hih nu pasal ahi ve. Pasal hi a hih nu maw. Lahau mahmah in a lungkim zo lo ahih ciang thai a va kipai in a, pasal van khempeuh numei tawh kilaih. Tun pasal deih ci. A ua tan si zihziah. Hiah a gen en pak leu cin, equal people, equal rights, tua khit ciang equal love, mate. Nu le nu, pasal le numei, pasal le pasal. Germany bang a bang ci lai hiam cih leh, a huathuai ci dih, a haivai a. Unau a kingaih le kiteng hen cih pawl bang hiam, upadi om maw kai ve. Unau uh le kiteng ding, kei le ka u ka kingaih le kiteng ding ta nei. Pasian a tua bang hi lo, tua khit ciang Pasian in zong a vanglak bawl lo. A lang cih dan bawl lo maw. In hih pen whichever cin a, numeite zong lut thei. A lim en leu cin a lang a nik bawk, a lang a numei buang, pasal buangte zong lut thei cin a hih Billboard Award a hua sudawn uh sil hi ei maw. All genders restroom cin a, Obama koin peuh i pelpa le. I mu hia, pasal tawh khit ciang a lai-a pen a laklawh, a nunung pen numei. In hih pa, dena ka gengen evolution theory, mate Big Bang theory cih phuankhia pa hi. Nawh gen mengmeng ni na. Te kheng mengmeng ni. Tua khit ciang hih tengah themkhat kong gen nop pakah, pumpi a kiteel ciang gamdangah, hiah 13 swing state cin a, a hoi, a utna lamlam a hoi thei state 13 om. Dena bawng 13te tengna hi pah. Bang tawh kibang hiam cih leh sialkhau kisut ding hi lam, mi 10, mi 10. Kisut lian leu a zo om dia. Mi 10 tuaktuak e. Om lo. Tua mi 13 ten a utna lamlam va pawlpih ziau. Tua le kuan zo ding. A pawlpihpih na lam. Tua pen kumpi in telsak uh ciang bang dan a hong pia hiam cih leh, gentehna a tel nop mahmah ding. Pang bet duh zaw maw, tuk bak. I teel thei tuanna. Khat ten ken pang bet ka teel ziau. A na tuaktuak ai ve maw. A nop loh ding tuak. Pang bet maw, tuk bak. Tua dan hi ziau. Coffee duh maw, niangtui. Khat zawzaw i teel loh phamawh. I ken a i duh zaw cih bang kingah lo. Ai na. Lengmaw tui duh zaw ngei cih bang kingah lo. Coffee ahih kei leh niangte khat zawzaw teel ding hi ziau. Tua dan hi. In Kawlgam tawh zong kibang. SEA Games ka pai ding lai vua Khalkha. Khai le guai i mawtaw pen lemtak lo ahih ciangin ah ciang makai teng ding nong uai ve. Pasal teng tattat a tuang ding ut maw khatna. Tua ciangah tua dan mah numeite. Ahih kei leh pasal le numei tuang khawm ding ut maw a nihna. A thumna ahih kei leh Tedimte Tedim, Khalkhate Khalkha tua dan ut. Ngaihsun kei ko sa, tua ciang kikum zia, nai lang bang hun hong pia. Tua ciangah ka deih dan tek uh gen. Aw, cin amau va kikum in. I mawtaw na ngaihsut khempeuh hoih mahmah. A yang makai ten ka ngaihsutna va pen, pasal teng numei teng tuang ni. Aw, kici veve lo di. Amau deih masak pen bang. Pasal tattat, numei tattat, a yang thu hong leh dot phot uh. I tel thei na. Tua dan hi ziau ei. Ina hihte zong kheng mengmeng ni hi, dena ka gen dan maw. Koi zaw ci a yang a mei na kibang lele, a lu pen hong lah dan, a tuamtuam ka hong paisak. A yang a taktak a pumpi khat maw. Mu thei ni mate. Pang pen maw. Cih khat hi. Ina hih, hia pa pen Julian Assange, WikiLeaks thawngpa hi in, tu tunga Trump le Hillary kidemna ah bang hang Trump in ngah hiam cih leh, Trump a ding pen a zingsang ciang dong a picha tak lo hi. A zan ni pek a a sumsa. A yang Hillary pen bang na hi mawk hiam cih leh, hih pan a thusim hong phuang hi a na, spirit cooking. Hih pen Marina Abramovic hi na, Satan tei siampi lian penpen nu. Hih nu i beihbeih ci mai dia, tua khempeuh a minthang lo khat zong om lo. Minthang gai. Ina spirit cooking ci na, tua spirit cooking a pen no suak tawntung uh e. Bang teng kihel hiam cih leh naungek khat, pasal khaici tui, numei nawi, si, tua teng dawn, zinling sim kum khat, zinling ni nitak khat vei ta ahi det uh. Tua a thusim pen WikiLeaks pan a lawng pan hong khahkhia ziau cianga Hillary me a pia ding khempeuh in pia nawn lo in Trump piak maw. Tua ciang ci bang ne, hih pen Mike Pence Hillary a dinga a na khat pai hua. A khut in a te gawng kiyeuh sai ven maw. Tua a si a tak nang uh pen a i teng bek kingaih hi se. Hia a khut me a lah. Tua i khut me lai ci ding hia, me zom. Tua bek tua kipia thei maw. Hua lai-ah Satan biakna a bawl laitak uh hi. Naupai ni. Hih bel Satan ka cihna hi kei in a, a bilbah a kipia penpen a mittang khat na om sese mate. Cihna ciang hi, hi na. Hih teka zong en le hang del khong mate tampi Satan a ci semsem ni, nawhpai to mahmah ta ni. In hih thu i kua tangin dawn ngei. Monster. Hua takah sakhut i a kuih khat pen vaw mate, Greek lai-a vaw cihna guk. Thum ahih ciangah bangzah? Guk, guk, guk. A thu i pen a kidawn ciang bangci, hih dan a kidawn ahi na. Tua ciah dawn leu ciang tua singlamteh lim khat om ahi ve. Tua ka upna nen leute. Singlamteh bang kici, kibungbu le koih. Na mu thei lo na. Tua ci ziau ni. In sticker khawng a tam mahmah hi. Lukhu tung khawng maw. In hih pen bang ci hiam cih leh Pasian, GOD, God i cih pen gold, sui nam khempeuh, oil, sathau nam khempeuh, diamond, suang manpha khempeuh nei le hang Pasian kihi lel hi cih hi ziau. Nawhpai mahmah ni, man vet ni maw. Tua zong, hih pen bel Cambodia ban a bawl ding company neipa in ah, a ban a thong ding ciangah bang logo zang ding cih pen tua bidin siam in ding kha mate, a si khin pa, tua pa kiangah va dong in ah, hih dan lim hi in cin. Tua pa zong pen Freemason gaihuin khat hi in ah, Satan pawlpite mah maw tua. Min ting kha mah hi a, bidin siam minthang mahmah pa hi. Lai-ah zong a siam mahmah. Tua pa cihna hi in ah, hih pen dollar hi guai, i deih mahmah. In hiah a telin lak ning hi. Ua dollar pek khat ah, a i lam penpen ah na na en leu cin, pyramid om to ding. Tua pen a cial sim to leng, cial 13 pha. A dawn ah mittang khat om, a nuai penpen ah MCC LXXVI cih khat khia ding ah. Tua pen 666 a cihna maw. In hua lai-ah a san tawh ki-um pen Mason, Freemason. In hih pen Masada te a tazei hi. Nidang a Masada cihna 1934 kum a Masada at, 36 kum ciang hi lai dan. A nunung penpen ah hih simbu tawh. In ah Justin Bieber hih kong lahna pen bang hiam cih leh, Justin Bieber tawlkhat hong minsia, hong minsia in ah tua leh hong min bang ei a, a min ngah nawn mel lo e. Tua leh den a siampinu kiangah va pai. Siampinu tawh kimuh khit ciang hiah, a hi tangah si min ciang hua hong thun minthang ci takah minthang kik leuleu maw. In a hua a gei a pen drug hi. In a nuai a lim tawh as above, so below mate tua lim tawh. Ka manlang lo na guai. Hoih lel mate. In ah simbu lim zong a hoih pen ci khol kei, Satan a cihna hi. In hua Samsung Cawngia zong bang pen mittang khat mate. I mu theina. Hua kimu lo ai a. Kimu mah mate ci ni, nawh pai semsem ni in ah. Media dena mual sagih gong lak teng nawh gen to mahmah hi ngei. Media hih pen TV a i et bangbang ei a nungta cihna. I khuak pen zawl pian piupiau ven maw. Tua hua pan poi kha ciang sik lie. I muh bangbang a man hi ziau ei a. I zak bangbang a man. Aina, Tamara Thincaw hawl ding cih khawng e. Ahi mahmah ding na khat thang cih taka thang ahi ve maw. Khat vei le PTU sisak, khat vei le NATO sisak. Mate Xbox in that cih khawng ang thang kei ve maw. Na, ite, a man taya taktak hong susia pen hih channel teng li hi. CNN cih khawng maw. Tua pen bang dan hiam cih leh media te nasep hiang lak ding. Hua lai-ah gul in ngasa hon. Hi nang ai. Na khol lo di pen mate gul in. A lai-ah ngasa tui kia ahih manin gul in hehpih lua in hon hi ci. Tua dan a lai post. Tua khit ciang a hi taka pen en phei leu cin. A nunga pa in a mai-ah a delh hi ven maw. A hiangah a nuai-ah TV limah en lehang a kua in kua leh dawh sawm kik zaw leh a taipa. Media pen tua dan hi ziau. Amau post nop bangbang post hi ziau. I tel thei na. Tua ciang ci ni maw, khat vei ciang hun ngah ciang. In cartoon bang guai naupangte etsak huai lo cihna hi hi. Teng let en khin zong tampi tak om ni. A tua a khau tawh a vialh ziau pen, a sam tawh a vialh ziau pen, a lai mala sex om mawk ahi ve. Tua ciang ahi lamah pen Maleficent, tua bang bel Christian te et ding hoih ngiat lo hi ci. A caw ngiatngiat uh. Phiuphiu caw tangin eu khat vei hih lia lua zaw lai ven maw. Hih pen dena ka gen mete transhumanism. Mihing pen hat ding. Si thei lo ding ci. Ci ne, ina hua taka pen, coming soon a kici pen 9/11 Twin Towers mate World Trade Center a kikap ding kum li lai-a a lim cartoon te prophet ci ding hi a. Tua na na hi khin. Tua ciang hih Lion King kua tangin ngei. Hih ci et pak leng humpi mai mate a yang a taktak a numei a taw lam pan ci di a nung lam pan a kimu. Kitel zo lo mate guai. A Lion King i a mai. Tua nawh pai mahmah ne ina Walt Disney te i thoh khempeuh zong. Amau i a ngimna bang hiam cih leh naupang khat a neu tunga susia ding hi ziau. 666 mate i muna hua lai-ah a san tawh kihi. Ci hi. Hih zong subliminal message. I muhna. Hih pa pen Lily King cihna CNN te i taden puakpa le a neipa hi na. Pastor Joel Osteen te, Billy Graham te thu dong. Hua bang Joel Osteen awk nai ve. Jesu pen lampi, Khat bek hi lo hi a cih lian leh khat ziau. Tuni ta den tua zah hi ci. Mipi lungsim ah Jesu pen lampi khat bek hi lo ci om. Ka cihnopna thu a khelkhel dong a dawn hak thei thei ding. A dawn thei lo lian laitak vua tua ta den sisin khempeuh phiat tuni tua zah cih maw. Hih Facebook hi guai bak sai ah Facebook pen bang hiam cih leh hua lai mi om tiltel ci leng maw. Mi om teng bangzah pha hiam cih leh 13. Amah hong phutkhiat mah hi na. Ina Facebook ah pen a tung penpen ah i sim a i muh det pen bang, what is your feeling? Ai na, feeling hong mak, feeling hong thupi sak mahmah ta Facebook in. Tua ciang a tamzaw kei a kipan a zang siam khol lo i cia Facebook pen Pasian dan khat a koih. Topa aw tua ci ngei. Facebook pen Pasian hi lo. A yang i feeling hong dong den kei ciang post khat a pai. Tuni bel ka tua cih leh cih hong tam pian e. A hoih bel om mah e maw, a yang ka cihnopna kizang siam lo. Tun amau bang ciang dong a gel hiam cih leh i ci et phet a i lungsim i ngaihsut khat ama thu a kipost ding. Ken pen a ka gilvah vak ei si dik ama thu a kipost ding hi ziau. Tua ciang a bawl ta uh hi. In hih pen guai mittang khat tawh tua ciang a okay hi lo ai maw, hua mun a hi uh pen. Mi nih ciang hi le zong taihsai muh kici thei e. A tamzaw hih pen bang hiam cih leh one eye, 666. Hia pen Anton LaVey ci-in a Satan pawlpi a phuankhia masa penpen pa. Si khin ta keyboard siam, kabia siam mahmah maw. Rock show tampi ah hua dan lim om. In ei bang Christian te guai tamzaw hi kei leng worship khawng ciang zong mate, ai kei leh siate khawng tawh kimu in ah tuni siapa tawh hun nuam khat cik seman kizaih ceca, ai kei leh ceca, ai na cih ceca tuate hi lo ding cihna maw. Kitel gen man nawn kei ni na, tua hi. Ina hih peace hih zong lim gen nuam pak ing. Ngei ciang hi. Hih pen bang pan hong paikhia hiam cih leh Woodstock mate 1978, kua kim ah Vietnam gal nasia lua ciang a mipite in bang hiam cih leh make love not war ci-in ah mihingte in ki-itna bawl ding ci-in ah hih Woodstock ah ni thum sung pawi bawl in ah statue pi nasia lua. Tua lai mun a sikan bang hiam cih leh sikan om lo. A sikan uh pen sikan om lo, cihnopna ut dandan a gamta thei. Guaktang khawng a a ut teng lam in zatui zang nuam ten zang tua mun pan a hong paikhia ta zen hi na. Bang hi zen hiam cih leh Jesus is not shalom cihna hi. Hi dan. Peace ta zen hi a mu hi mah maw. Topa Jesu pen kilemna hong pia Pasian hi lo hi ci a lah nopna uh hi. I mu theihna hi. Hong paikhiatna maw. Inn hi pen 666. Tua ciang hua lai-ah keel lu mate. Hi takah pen a lai-ah bagan ahi. Na khat hua bang ahi a, Jay-Z. Koma gen lo ang pai inah minute 4 sung khong hia ci dan a amau i ta zaih lim lah hi ciang ciah vilvel. Tua khit zawh a sawt lo a zin hong ling in a bagan ah na khat khempeuh tuk mang mate. Hih pen bang hiam cih leh aman kha gal bang hia, Kawlgam zong ko uh i gam hi ta ci a nan peng pai ahi ve. In hih lai-ah a kidem tam thei lo Tedim a khat vei Ci Mun Cin le Phiung Kun Mesia Thomas i la at pian koi om ngei ahi ve. Yangon kidem tam thei lo. Tedim ah bang a pawlpi namkim Ci Mun Cin le Phiung Kun Me ci. Bang hang ei a ci a Sia Thomas kiangah ka siapa na dot ciangah Kawlte na payi yi pian ci na kum sima khat vei ta phungzite na vanleng tawh Kawlgam ka teng payi ci a tui tak ci. Tua ciangah hih thu ka thei a kipan pawlpi khempeuh hih la na kisin din Pasian na kiphatphat leh huih lak siangtho tuam ding cih ka deihna hi ci ci maw. Vet ni maw. Hih pa pen Kanye West hi na, hai pian, rap a sa, hip hop a hau mahmah khat in. A ban laibu bawl in The Book of Jesus ci na. A kipat cilin Pasian in vantung le leitung bawl hi a ci a mun a. A kipat cilin Kanye West in vantung le leitung bawl hi, hi lian. Amah huai ahih ciangah hih puan zong silh huai het lo maw guai, i silh khak, i neih khak le na na hal vo. Amah Jesus ahih ciang, hua, Jesus pen aman hua mun a yi, hua yi, yi. Ama min tawh la. Ina, tua ka siapa bang AG pan hi, ei tawh bel kitam nga khat mahmah na. Amau pen hih Pentecostal movement a sang mahmah khat vei. A ina kipai ina, na puan kha ni nom, hal ding ci, ka sang zo kei ci. Aman hih thu a deih khit ciang bang hiam cih leh, hong gen kik pen. Obi khong zong maw, obi puan i nei a leh, Satan te a hi. Amau mah, thupha na na piaksa ahih ciangah, tua ta zaih limlimte i silh khak loh ding cih maw. Na ua a lasak kawma. Na mu man uh na. Tarigan lim. Michael Jackson i a cover. Ok, lu lim. Ua. 666. Ua Lucifer cih puan hi a te zong Tedim ah om kei lai hi. A gei a puan hoih zawzen. Silh lo ding. Hih bel video en nawn dah mai ni. Te zong video. Hih 27 Club. Hi thei na guai. Si nawn lo 27, kum 27 a si a ciah amah a kum pen bang 27. Avenged Sevenfold te drum tum pate khong zong pa maw. Amah bel zatui tawh si a cih zenzen a, a kha uh zuakin kum 27 mah si, minthang cih taka minthang, a minthang mahmah laitaka si hi lianlian. Hia teng a si teng khempeuh hi. Ya, i zong khat vei ciang gen ni. Ninth Symphony cihna hi pen la dawng kua phuak thei lo, dawng giat phuak minthang mahmah, a dawng kua phuak vua le si, 218 zong pa cih khat hi ngel hi maw. La dawng kua phuakna tawh 218 a si. 214 ni lo ei maw, 218. Hih subliminal message cih pen hehpihna tawh a ngaih theithei in a sim ni aw guai. Zolai sim thei kim kai mate. Sim pak dih ni leh Johan. Na hawl bo a nuai ah Kawl lai he sim ni hi zong. Tua hi gen lo. A mal man vet lo a kong a, a man setset a sim. Aina, Paisian ai ve hi pen, Pasian in. Aina, Peter sia di pen, Peter ru di. A man loh lam thei gige. A man a sim tua hi ve, i theih loh kalkal lang lak. Hehpihna tawh media file, PowerPoint file tuang lahsak ve, tua khit teh khawl mai ni maw. Hih ciang tawh khawl ni. Tua file sungah media kici khat hihte nidang ciang hun ngah le gen kik ni. Ei tua. Ei tua taka video hehpihna tawh lahsak na hawl pak uh. Ina hih lama basketball kimawl ding, phoih ning om ding maw, nan en gige ding, puan vom silh le puan kang silh om ding ina. Tua puan kang silhte in bawhlung bangzah vei man cih na na ciamteh ding. I telna, bawhlung bangzah vei man, bangzah vei man. Lak nei leh. I mun a, puan kang silh mi li, puan vom silh mi li tua basketball hong kilawp ding uh. Puan kang, khat veng la kiksak uh na hawl uh, a patna pan. A patna pan la kiksak uh. Hong gen pan ing maw. Puan kang silhte in ah basketball bangzah vei man. I telna, ball bangzah vei. Na sim vo maw. Hi a kilawn khat in khat man, nih, thum, li maw. Eng la kiksak uh le. This is an awareness test. How many passes does the team in white make? Khat, nih, thum, li, nga, guk, sagih, giat, kua, 11, 12, 13, 14. Tua ciang pause bang ni. The answer is 30. Bangzah vei man? 14. A taktak bel 13 khawng hi. Na hawl uh hong lah, tua ban hong lah sawksak uh maw. Hoihtak na na en kik vo leh. Lah nop taktak hong pai in cei tua. This is an awareness test. Tua ban na en sawk phot vo maw. How many passes does the team in white make? Laksawng hi. Tun na et ding uh a laizangah amau puan vom silh le puan kang ahi lo. Tuate en nawn vet lo ding. A laizang bekbek na en gige ding maw. Tua a laizang lian na en gige vo. A nawl pan na en gige vo. Puan vom silh khat hong lut phei na mu na. Na mu na. Den i mu na. Tua ciang ci nei le. Amau bang hong sei uh in sasak a kang. A hiang a, a kikal ah a vom khat hong pai phei hiathiat mate. Mu lo i ciang a mu i ve. Koi teng na tung khin. Mati sei. Subliminal message cih pen tua i zia. Ahi ding bang sak in hi het lo. I tel dia. In tua nau song i hawl nang taktak ua song reverse a cih hong honsak o maw. Hehpihna tawh video clip tawm in teh. I telna le guai tua. Mu lo i cih zenzen ang, i mati sei so anan a luan muai ve dena ka cih dang ka nun nga na male ke vuk koi cih da. Zang ei lo ei ve, thei hi pong lel. Koi pan a si niam. Justin Bieber cih i la dikte khong maw, then cin khat ong cawsak o maw. Minute 2 ai khong. A break khat khong i om khong ka leng mai khat. Then cin khat a mailam deuh. Hi lo, tua lam hi lo, tua lam hi lo. A mailam. Themkhat pai lai ni. Message one themkhat le a mailam deuh hong lahsak lai aw, a mailam deuh. Dude, if you believe that, you're an idiot. Themkhat pai lai ni, tua, First, okay? Let's go. Ngai ni le. This is the thing. Justin Bieber, evil messages revealed in the song Baby, Baby. Okay, let's hear Baby. First, I will play the sound clip regular, and then you'll hear it in reverse, okay? Let's go. Okay, now let's hear it backwards. Backward now. What? You gonna bomb the bank? Baby lahsak a New World Order sawt nawn lo ding hi ci a. Dude, if you believe that, you're an idiot. Okay, let's hear it first. Okay. Now backwards. Sadie. Good. Uh-oh, I'm coming there. You don't want to. My bad. What? Bang lai thei, a hian a thei te hian a na dong leu cin. This might be real. Some of these are real. Don't be fooled. This is not an accident. Just he's a young leader of Illuminati. Is he really? An suak lai. Damn. You can't deny the evidence. I mean, low key, it kind of sounds like he was saying those things, though. Khawm okay le tua ciang ci zo nei le. In i gen nopna Hotel California cih late khong pua mahmah backward a hi kik le Satan na phat cih dan maw. Tua ciang Britney Spears a bang la khat pen bang la le a minthang mahmah khat hi, hih lai zong om in lang nawn kei in. Tua a lehhon kik ciang kei pen nang i lupih loh dingin naupang lua lai ka hiam cih la khawng ahi. In tua khit ciang dena muhna zo ka cihna India ten 2015 kum cianga numei khangcing khat pen 16 a khiap uh pen, a tatmat uh pen 13 a khiam bang cin nungak baih ta. Tua cianga leitungah hi dana a gel uh ciang nidang lai in a ci songtuai man pen kum 30 te bek om hi ci. Phone hong puak khit ciang 27 pan om hi ci. Tua khit ciang selfie hong om khit a kipan tan, ei lo, kum 13 pan 20 kikal selfie man tam mahmah. Tua pen amau kia hi lo. Bang ia, a tuai tawh man tam mahmah hi. Tua cianga na gen dek kilawm kei ven. Amau kia tuai ciang hi lo, kinapna ci a sen sa tua dana kahto hi ci. In i cinopna i muh nang Facebook zang nawn lo ding ci bang hi tuan lo maw. In tetu thu lo nang khong zong tampi om. Tua khit ciang tun ko, Tedim lam khong bel IC ka na cih ciu lang nawi lam big bag khong na deih mahmah tau cin maw, big bag khong ong lah te khong zong, bang ia ngai nawn kei leng hoih ding hi cih a kigen nawn ing. Leitung late in a pen hong khangtosak khol lo mate. Kha tina i gen dana i muh dana i theih loh kala amau backward a hong kik leng, reverse a hong kik leng Satan a na phat ziahziah uh maw. In cartoon channel tampi tak zong tuni i hun tua ciang tawh lungdam mahmah hang. Ina i kigenna sunsun Topan thupha piaksak hen. Dot nop pak om dia guai. I tel loh vat tua kikal. Ka manlang luanna na tel loh kha khong om dia. In i kizawh a le hih Pasian la lo peuhmah hih worship ahi diakdiakte van ngaihhuai nawn lo mai hi. Mate. Ina tampi tak om lai tuate gen leng nai 6 bangin i nai cing taite maw. Tua le tel lo om nawn lo maw, dot nop. In tun kong cih ciang Kamboja ban dena bang pai ciang na pai nawn lo ding cih baih lo hi maw, sum thok veve ding. Piang tuan lo. Kamboja ban a CB beng a pai cih bang hi tuan cih nopna. Tedim siang dong a Kamboja ban a hon theihna uh pen bang hang? New World Order nai mahmah hi lel ahi ve. Khamtung gam ah amau i ukna direct khat mate dollar tawh hong uk ta. In cih nopna tun i pilvang ding. Ei pen kilamdanna nei lo, kei a kipan lawki pungte dan sawng kei mate, Christian lu nge ci-in ah lawki pungte dan vive am, kilamdanna om lo. Tua ciangah i la ngaihte zong khel ni cih tuni kigen zalzal hi ni. Lungdam mahmah hi le, hun hong pia tun khangnote tungah, a chairman-te tungah hi zongah hunte ap kik hi ni.